Ibá RMC News. Aijja 21 tarík januwari 2015, buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aikkafottún 300 manúic loi Malaysialla neillé. 2012t gereftar goijjé dé Dhaktor Nurul Hókor reháyi. Mamra Fattorigilla arkioktor Ruáingga báiyaindór apil. RMC Newsottí Ruáingga hóboror tofsil. Goto hailla 20 tarík januwari 2015 mongolbare Aikkafottí uggúa Ruáingga báiye ekkán zoruri hóbor diyé. Goto Disemboror 30 tarík Aikkafottú 300 manúic loiyóre diyán bóut Malaysialla bóli rowana óiye. Ze manúiccúnottú dalal ókkole bicí muthá muthá thiañ loi Malaysia foijjonto foóñsaiyum bóli hoiyóre ettefak goijjé. Uggúa uggúa maincótti 2 lak, 2.5 lak, 1.5 lak endilla endilla thiañ loiyé. Ab e bóut duniyánor mazé gura gura fuain ókkol asé, maiyafuain asé, burá manúic ókkol asé, femili hísafe. Ab e duniyán bóut tokoriban 10 din otóba 11 din foijjonto doriyar mazé búk adá tiráicca táki baade goto haliya Aikkafor mazé foóñssi gái. Ab ze manúiccún búçot loiyóre wafes foóñssi gái, búke tiráicca táonor zoriya manúic ín biyarimma óigiyoi beggún. E bóut duniyánor malik óiye dé, uggúa óiye dé Guaillar Dhilor dáke Sitar Dhil hoó dé yíanor, ar uggúa óilde Guaillar Dhilor fulor gurat táke dé uggúa manúic. Ab e hóbor gín tuáñrár hañsé uggúa guramikká uggúa fuar fotó diya giyé. E fua ibáyó bóut yíanor mazé accíl dé éçe bútore. Ab ar uggúa maiyafua Boduwa Dhilor rifuzi kemor mazé táke Rocída hoó dé e maiyafua báiye e hóbor gún añárár hóbor gúare beggún tofsil uar buzáiye. 2012 mazé ziyóttot fosad óil, Mog ókkole Musolman ókkolore bicí nuksan goijjé. Yíottor mazé Borma hókumote bekosúr Ruáingga Musolman ókkolore dóri dóriyóre ziyól maijjé. Éçer bútore Mongdur janab Dhaktor Nurul Hók sáboreyó ziyólhánat gólai aijjíl. Ab baár mullukor dobaor zoriya aijjattú 2 din age Rengun ensin ziyólottú reháyi gorí diyé. Ze dhaktor gúa niki tamam duniyar Ruáingga Musolman ókkolor dhaktor ókkolor bútore uggúa malumat raké dé dhaktor. Mamra Fattorigilla arkioktor Ruáingga báiyaindór torfóttun ekkán apil. Hás gorí Mongdu ar Busidong, Rasidong, Aikkaf ar Foktúr mazé zedún niki Ruáingga báiyain ókkol asé, ín beggúnoré foóila dili duwa ar sálam di baade e hotán hoódde, añára tuáñrár uore ekkán acá rakí de, añára Mamra Fattorigilla arkioktor olabe zedún niki asé beggún miliyóre Ruáinggar uore mozbut así, añára Ruáingga de e hotágan hókumotor eçé dorhás di féilli, ab tuáñra yó Ruáinggar uore mozbut táiba bóli añára acá gorír. Aró e hotán acá gorír de honó uggúa maincé Bangladecí hoóire assé keng no goríbo de yían. Hás gorí Mongdu edda Busidongor elakar mazé ze manúiccún niki asó ítararé hoó zadde, añárár Arkanor mazé tuáñra duní cóoror mazé Musolman asó de bicí hísafe, leháza tuáñra duní cóoror uore añára ekkán ummid rakír de, tuáñra Ruáinggar uore mozbut tákiba. Honó báiyainde Bangladecí ekrar goittó saádde óile, báiyain híinoré buzái azáiyóre nizor zati koum no bodolibálla bóli taráre buz diba. E hotágan Arkanor bútottu apil goijjé.